Батарейкаяс ӧтиӧд оз мукӧ, а вевтъяс мӧдӧ. Буретш тадзи пансьӧ луныс Сыктывкарса ӧти детсадйын. Ышӧдны дзолюкъясӧс видзны вӧр-ва тані босьтчисны кольӧм во. Талун тайӧ лоис нин бур традицияӧн. Когда-то эти акции изначально они были как временно действующие. Медводдза кадсӧ татшӧм акцияяс котыртлім сӧмын некымынысь вонас, но сэсся лӧп чукӧртан контейнеръяс шуим кольны, медым быд лун позис мыйкӧ сэтчӧ пуктыны. Ӧд кыдзи тыдовтчӧ, та бӧрын уна семьяын босьтчисны торйӧдны шыблассӧ. Та шӧринас тшӧтш позьӧ вайны вевтъяс, а нӧшта вит сикас шыблас. Тшӧтш и лемень банкаяс, кабала да пластик бутылка. Та шӧринсӧ Огороднӧй уличын восьтіс войвывса регионса оператор. Уджалӧ сійӧ куимысь вежоннас. Но контейнеръяс, кытчӧ позьӧ вайны кабала да пластик, восьсаӧсь лунтыр. Мы это все сдаем организациям, с которыми у нас заключены договоры. Став лӧпсӧ ми нуам овмӧсъяслы, кодъяскӧд таӧдз кырымалӧм сёрнитчӧм. Та серти уна во нин ёртасям Коми ТЭКС-кӧд. Сэтчӧ ми нуам пластик бутылкаяс. Ставнас шыблассӧ торйӧдӧны республикаса 13 муниципалитетын. Та серти отсасьӧ тшӧтш и войвывса региональнӧй оператор. Сӧмын Сыктывкарын та могысь сувтӧдісны матӧ 100 контейнер. Виж контейнеръясысь шыблассӧ вайӧны тайӧ юркарса овмӧсас. Лунӧн тані переработайтӧны матӧ 3 тонна кабала. Дасьӧсь паськӧдчыны. Но медводз пӧ колӧ ышӧдны сыктывкарса войтырӧс кывкутӧмӧн торйӧдны лӧп-ёгсӧ. Ӧд тшӧкыда кабала улӧ контейнерӧ йӧзыс чӧвтӧны пластик. Та вӧсна ковмӧ ставсӧ выльысь бӧрйыны. Я вот больше 6 лет занимаюсь этим бизнесом. Я смотрю, что сознание людей... Ме 6 во нин зіля тайӧ тэчасас. И тыдалӧ, мый йӧзыслӧн та серти видзӧдласыс вежсьӧ бурлань. И верстьӧ, и челядь гӧгӧрвоӧны, мый колӧ видзны вӧр-ва. Гырысь каръясын эмӧсь лӧп торйӧдан контейнеръяс, а со, шуам, ичӧт сиктъясын йӧзыс та серти асьныс водзмӧстчӧны. Сідз, Кӧрткерӧс районса Мордінын чукӧртӧм кабала да пластикӧн быд тӧлысь нажӧвитӧны матӧ 1000 шайт. Сьӧмсӧ видзӧны сикт мичмӧдӧм могысь. В селе Мордино мы уже пятый год. Мордінын ми витӧд во нин торйӧдам кабала да пластик. Та кадӧн унатор нин вӧчӧма. Шуим, мый чукӧртӧм сьӧм весьтас кутам водзӧ мичмӧдны выльвося площадка. Комиын талун уджалӧ матӧ 30 шӧрин, кӧні торйӧдӧны лӧп-ёг. Кызвынас позьӧ вайны сӧмын кабала да пластик. Дерт, тайӧ этша, но отсалӧны экологическӧй акцияяс. Сідз, ӧти татшӧм уджтас серти чукӧртісны нин матӧ 6 тонна важмӧм батарейка. Павел Королёв, Виктория Палкина, Алексей Паршуков, Олег Юшков, Дмитрий Булаев, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал.